Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame neli kardom pajirlo, kardom. Lasi nanglitum kadokave sitame ilitum Karbi Anglong along asong japo mate alangli lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar mate alangli spokesperson pusitame alanglitum party ahin pen lone mate jongjung lone chininedetlo do. Antame alanglitum a-case kethe-o lone chininedetlo. Sitame sorkar aron ateng pen pulote inut MAC mate inut alangli ta candidate set government asolo nangke alangliphan handcuff pabon longledet nangji pulo. Alangliphan kok pondong pen kachethurpon lapuson ke a-ot adur masi avedetlo, avedet nangpo lapen ave nangji si kachelon. Neli ahin pen matha dam ateng te non ason nelitum ason sai choti kechot, cholong chot, kam choklem chot, cholong chot lapuson abangphu kalilo. Alangli Angtong Ingti Kathar ta akehai ta alanglitum remdet haidet lahai lam le damdetlo sitame alangliphan handcuff pabon longle lapen chethurpon longledet nangji pulo. Alangli case le kethe-o ta kali. Alangli pini ni rep ma bang aphan chelang remdet, mek langno, lun langno, chonghu chonghi, bang aphan si pathi pe, bat apran endet lapuson abangphu pute kalangji. Lapen alanglitum ko-an ane bang akhei arloso aphan chelang remdet, Karbi arloso aphan chelang remdet, mek langno, lun langno keklem ta neli Facebook along theklong-olo, YouTube along theklong-olo, live ta theklong-olo. Sitame halahai atum aphan ke thangta vive. Handcuff kapabon ke aphi alam lo. Neli kelang amateng te pu amatsi post pe-oi pe-aipo pangsamri. Lapuson. Lalo. Lasi hala thang lapu lapen vekvek vok a-case pen chotsi lapu-an ari kekok pontan an kechelangno dagi. Lasi nanglitum aphan kadokave sitame choningrilo, ajat no Angtong Ingti Kathar aphan pajokvek nangji. Lapen neli party lam le damde, neke party aphan sorsa se anuttin ta party aphan sorsa abang avelo. Lapen amonit atum kejapon atum le anuttin ta mesen pute party keja ta party ta melo. Lalo. BJP pupelo, Congress pupelo, ASDC pupelo, lapen APHLC pupelo, PAPA pupelo, AGP lahai pupelo, le damdetlo. Sitame Karbi Anglong along jongsi arleng kethe Karbi do-olo pulote Karbi Anglong along ta BJP avelo, APHLC avelo, Congress avelo, latum lo kelang nangpo. Komat ma kehai, komat ma Karbi Anglong along arleng kethe halatum si alangso alangso atum aphan chelang cheraikom pon nangpo. Neli kematha dam ateng te party ke lake party ke dobom vangbom, dobom vangbom lo. Asitame Karbi lo pulote Karbi si matha vet nangpo. Bang akhei kalilo pusi matha nangpo. Lalo, neli ke party lam le ningjeji ta kali, aya lam le ke ningjeji ta kali, ako ningje ta thek-o-e. Lapen hala 5 kilo pulone, 5 kilo pulone, 6 kilo pulone hala Rongpangthir along, hadak, haladak ta ahem kephi, ari kephi, atar athem kephi, lapuson nangma. Lasi lapuson nangman athe kopi apotlo lake. Arot pen, alo aron pen, sorkar along alo do, aron do. Ma, laso alongle ke, mane, angton ta lake government alongle lo, ba bang phelang alongle lo. Puvoiphit sitame to ladak ke ladak lo. Ante hala Kheroni along, Kheroni hala Phelangpi along, hadak ke Marwari, Bihari, Miya, Bongali angton. Haladak ke reserve alongle kali ma ante. Hadak ta paphur nangji apotlo. Lasi ningduklo, nelitum kadokave Karbi Anglong arat do-an ta ningduklo. Lalo, aparty ke aparty aphan le damdetlo. Lapen mena Karbi an nangsi chinghon chijinselo. Lalo, non nelitum ason kethekthedet si nanglitum kethek aphan, nanglitum keplang kephi atum aphansi nangchipilo lapen nanglitum aphansi nelitum kadokave ta ning chingsam masi nanglitum ta CM ta cholongbomlo, arleng kethe ta cholongbomlo, amuka amuka ta cholongbomlo. Ta nelitum sai chot kechot, kam choklem chot, nelitum keduk kelak aso atum chot ke nelitum ke nangchinidetlo. Nanglitum nangkejapon aling lo, lapen nanglitum kopima nangkepinkhatpon aling si nelitum keklem chot kedam chot lapuson. Sitame nanglitum abang nangkejapon ekdom nangkejapon lapu parlilin parlo lo, la parlilin parlo lo, la football ason nangkheladet pulote nelitum ke kopilo pirthe kedo nang lang ke. Nelitum kedo athai masi avelo. Nelitum ke konatlo kedodun lang, konatlo kethak lang, konatlo. Pu Meghalaya ahin pen ta bang, a border along pen ta bang nang aparlo lokji si kamatha. Hala hei ta ilitum chelang nangpo. Alangli kadokave arat seta Karbi Anglong arat do-an sitame. Lalo. Alanglitum kapangtangvek nangji ke non CM dobom atum si, alanglitum si pangtang nangpo. MLA lahei atum si pangtang nangpo. Nelitum ason ke de kejoi, tur kejoi. Chot. Nanglitum ason son si kenangsot lo. Non nelitum ason ke thangta moilo ave. Amoilo ave amonit lo. Ason athak lo. Lasi neli ta thek-o bang kali. Thek-o bang kali pu aphi seta ke chethanlo, thek-o bang pute neli ta Hemprek si kevanpo. Karbi Anglong Hemprek si non an kelong-et power ta long-etpo. Lapu-an lo. Non an ke Sixth Schedule alam kaningje ta akam si avelo. Party ke doling dolo seta la Hemprek longloklo pulote anpar ke anuttin seta matha nangpo. Anuttin seta munthi nangpo, anke politics khela melo, Congress, BJP, APHLC ke pavedet achoklo. Sitame aphrangsi ilitum Hemprek abang longvek nang lang, ilitum ahin pen ta. Lalo kemang ke, neli ke APHLC ta kali, BJP ta kali, Congress ta kali, neli ke politics amonit ta kali. Neli ke sai chotiki amonit, ba neli ke hajira chodun amonit, lapu nangnaklo. Neli hem ata ave, yarpi ta. Keduk, kesung keboi amu a-oso lang. Arta nangkekom lang. Lapuson. Sitame neli ning ke-oi, ning kepungdun athe dokok pusi neli nanglitum aphan angton pen nangthan thulo. Lasi nangthan mane nangthan pu kali sitame neli ke lam ejai thulo. Lasonlo. Nanglitum si chini chet thek chetpo ke. Lalo neli ta thek-o te Hemprek si vanpo, thekthedetpo lo yo. Lasi anuttin ta kethek chitinri, anuttin ta ining isi si dun nangji. Lapuson. Lasi labangso video jongsi nanglitum langmesen pute ba ning dokdok des ta share vek tha laso labangso video lapen subscribe kelang pute nang subscribe dun tha. Neli subscribe nangchohang athema, subscribe nangchohangji hane laso abangso alam nangkimpur mane kapimpur kali lapen neli subscribe vek ning putang pe lapen ning reng mesen lapen ning arthon ru chop ma athon le damrok pute nang subscribe dun tame. Ning oi thai avelo. Arni pente funny video ba pachalai dolo. Seta non lom abang kapachalai abang an interest avedetlo. Alam abang ke. To, pon tame lo, kardom.